Sa kasaysayan kan Pilipinas, may mga panahon na nagdudulot ng kaayusan, pero may kaakibat ini nakaaditan. Saro na digdi ang kampanya kontra droga ang administrasyon ni Rodrigo Duterte. Para sa iba, ini naging simbolo ng disiplina, pero para man sa iba, ini naging simbolo ng takot. Ipinatupad ang kampanya tanganing mapugnan ang ilegal na droga sa bansa. Nagkaigwa nin mga operasyon sa iba-ibang komunidad. May mga nagsabing nagbabaan krimen, pero igwaman nin mga isyu na may kinaaraman sa karapatan kan mga tawo. Dahil digdi, nagkaigwa nin magkakaibang pananaw ang mga Pilipino. Bilang parte kan among pagtuon, nagpanayam kami sa mga magurang asin residente tanganing maintindihan ang sa indang mga eksperyensya asin pananaw. Naging mas maingat ang mga tao. Para sa iba, naging mas disiplinado ang komunidad. Nagkaiba man ang pananaw, pero pareho ninda namatian ang epekto kang kampanya kontra droga. Nawara ang mga adik asin mas naging tunino. May mga Pilipino na nagtutubod na nakatabang ang kampanya sa saindang seguridad. Nabawasan man ang krimen, pero hindi ibig sabihin payapa na. Pero para sa iba, mas naging dominante ang takot kaysa katuninongan. Mas nangibabaw ang takot kaysa seguridad. Nagkaigwaning takot asin kaaditan. Disiplina ang nangibabaw. Dae pareho ang pananaw kan mga Pilipino. Para sa iba, disiplina. Para sa iba, kaaditan. May mga nagtiwala sa kampanya, pero may mga nagduwa-duwa man sa paagi kang pagpapatupad. Kaini. Sa likod kan mga bareta asin operasyon, igunin mga ordinaryong pamilya na epektado kang sitwasyon. May mga tawo na nagtios nin takot, hadit, asin pagduduwa-duwa. Ipinapailing kang mga sabat na dae pare-pareho ang epekto kang kampanya. Ang pananaw kan tawo nakadepende sa saindang eksperyensya, komunidad, asin paniniwala. Sa huri, ang kampanya kontra droga
naging saro sa pinaka pinag-uulayan na issue sa modernong kasaysayan. Bako dapat takot ang ginagamit ninda pang disiplina. Kaya man kayo po ang magkitin ng buhay. Ang tunay na pagbabago, dahil sa dahas. Maski magkakaiba nin mga pananaw, may mga adal na nanudan ang mga Pilipino sa panahon na ini. Ang kasaysayan dahil sa nasaro na kwento. Ini binubuo nin iba-ibang eksperyensya, pananaw, asin emosyon. Bilang mga Pilipino, importante na maging mapanuri, bukas ang isip, asin handang mag-intindi sa magkakaibang katotohanan. Sa pagitan kang kahaditan asin disiplina, ang pinaka-importante ay ang pagrespeto sa buhay asin karapatan kan tao.